i kampau mupau ciangin kamnem awnem awkhum tawh kampau in ah kalsuan ni, mite hopih ni. Siasai hi. Kei a kipan in ah hanciam in ah, kamkhauh awtol, hehna lungsim, hehna kamte pau kei ni in ah, kiniamkhiat tak in ah awnem tawh kalsuan in ah mite ho ni ci-in ah a kizawn nuam hi hang. Mimal kim biakpiaksan in a thakin thupha hong buaksuk ta hen. Amen. Hello, biak khempeuh in ah a nuam ni pha, hun pha ci-in a thak in ah hong muak nuam masa ing ei. Biakpiaksan in hih bang hun pha ngahsak ahih manin ah biakpiaksan in a thak in phatna le pahtawina tawntung ngah ta hen ci-in ah phatna pia masa hang. Tuni i nisim kha thaza dia thulu in ah bang hiam cih leh a picing limpha cih thulu ahi hi. Hih Lai Siangtho mun i pia khempeuh in ah simkhawm ni maw. Kolose a lian 4 a neu 6. Kam na pau uh ciangin mi zaknop, mi ngaihnop dingin na pau un. Tua hileh na kihopih uh mite khempeuh adingin phattuamna a nei kam a pau na hi ding uh hi. Hih Lai Siangtho simna tungtawn biakpiaksan in mimal kim tanai ciat dingin thupha hong buaksuk ta hen. Amen. Ei thugen nai pai ma in ah hih page DS Piang Neu, YouTube, TikTok, Facebook ahi zongin ah like, follow and share hi in ah, nisim in ah tha la khawm ni ei ci-in ah hong zawn ing ei. Lungdam ei. Tuni in ah hih a picing limpha cih thulu tawh kikum ding hi hang in, hih i Lai Siangtho tungtawn in ah i sim ciangin ah ka gen nop, ka gen ding thute phawk in ah hong om ing. In hih kampauna tawh kisai a thu in ah, a bulpi in ah focus in ah gen nuam hi hang in, hih mun khempeuh koi mun koi mun ah i om ciangin ah mite tawh i kiho ciangin ah kampauna thupi mahmah hi. Kampau i siam kei leh pen i nuntakna zong lauhuai mahmah in ah, i maingat i kampauna ah tuah loh ding thute zong kituak kha thei ahihnate zong kimu thei hi. Hih kampauna ah hoihtakin ah kiniamkhiat in, hoihtakin thu ngaihsun takin pau in ah, na i sepna khempeuh ah hanciam ding in ah, i laisimnate hi zongin hanciam takin na sem in ah, i kampauna ahi zongin ah, itna ah picing tak le nem tak in ah, thu ngaihsun thei takin ah pau le hang pen ei nasepna i hihna peuhpeuh ah mavang in ah daupai in ah mite i zahtakna zong kingah ding cihte kiphawk thaksak nuam hi hang in. In Topa Jesu in ah ama nungzuite tungah sep ding in ah hong piak in ah bang hiam cih leh amah i hotkhiatna thu a thei nai lote hotkhiatna thu gen ding ahi hi. Hih hotkhiatna thu genna ah kampau mupau zong i siam mahmah ding kisam hi. Pawlpi upna sanzia kibang lo i manin ah, no a tua ci, no a tua ci, man kei, tua bangin ah cih ding hi lo in ah, no a pen tua dan hi in ah, hih Lai Siangtho i gen Topa Jesu thu in ah hih bang hi zaw hi, tua bang tua ci ci-in ah, kamkhum kamnem awnem tawh i pau theih ding, i hopih theih ding ahi hi. Tua bangin i hopih theih kei leh pen khat le khat sungah lungsim kineihna, lungsim tukalhna cih bangte piang theih manin ah hih kampau i kepsiam mahmah ding ahi hi. Topa Jesu pen eite in ah i etteh dingin ah a picing limpha hi. Ama i itnate eite in i lah ding hi a, amah in ah a kicing limpha hong lak khin ahih manin ah amah i hong lahsa limte i zuih ding, tuni-in ah a kiphawk thaksak nuam hi hang in. Eite in ah i kampau mupau nisim kampauna Topa i ompihna Kha Siangtho i nget ding kisam hi. Kha Siangtho i makaihna tawh i nuntakna i phungvuhsak in ah Kha Siangtho ompihna i thum ding, i nget ding a, ama i makaihna tawh i kalsuan ding tuni-in ah a kizawn nuam hi hang. Kha Siangtho vangliatna in i sungah na hong sep ciang bekin ah mite lungsimte khel zo ding ahih manin ah Topa i Kha Siangtho ngen in ah i kampau mupauna ah hong ompih ngiat dingin ah i nget dingin ah tuni-in ah a kiphawk thaksak nuam hi hang in. A diakdiak in ah hih mi tampite mai-ah hih a makai ding a a kisemte, a kizangte ahi zongin ah, company a nasemte ahi zongin, pawlpi siate ahi zongin ah, mun khat peuhpeuh a makai a semte a diakin ah kampau mupau kidop mahmah ding, pilvang mahmah ding kisam hi. I kampauna hangin mi khatpeuh lungsim na in ah khantawn in ah lungkim lo in ah khakun thei hi. Ahi zongin ah i kampauna hangin a lungneu a khakun khat, cimawh khat i lungsimte lungnop tawldamna ngahsak in ah khamuangsak thei ahih manin ah i kampau i kidop siam mahmah ding a, i pau siam ding a, Topa Kha Siangtho nisim in ah i nget dingin ah tuni-in ah kizawn nuam hi hang. Kha Siangtho ompihna bek tawh eite in ah i sepna bawlna ah mapang thei ding ahih manin ah, gualzo thei ding ahih manin ah i Kha Siangtho i nget ding a, a ki-ap nuntakna Khazih tawh i bang nuntakna a picing limpha hong lahsa i zuih ding tuni-in ah a kizawn nuam hi hang. Tua ahih manin ah tuni-in ah i kizot nop thu in ah i kampau mupau ciangin kamnem awnem awkhum tawh kampau in ah kalsuan ni, mite hopih ni. Siasai hi. Kei a kipanin ah hanciam in ah, kamkhauh awtol, hehna lungsim, hehna kamte pau kei ni in ah, kiniamkhiat tak in ah awnem tawh kalsuan in ah mite ho ni ci-in ah a kizawn nuam hi. Mimal kim biak Pasian in a takin thupha hong buaksuk ta hen. Amen.